Ahí va Flash ahorita. Bueno, ya ahí ya nuestros amigos invitados, Danilo y don, ¿cómo dijo que se llama? Manuel. Joel dijo, ¿ah? Joel o Manuel. Joel. Ya le estoy cambiando nombre. Gordo. Manuel le estoy poniendo. Allá está nuestro invitado Danilo y nuestro amigo Joel ahí y Flash. Vamos a ver si nos acercamos otro poquito más para ver qué es lo que agarran ahí. A ver si no caemos también nosotros. Y esta es otra pesca más con pescas y aventuras con F6. A ver si no se quiebra este palo. Queremos viejas y mojarras. Ahí está nuestro amigo Joel ya matando los zancudos. Esos zancudos son acuáticos porque andan entre el agua. Uso de la marina. Ni uno salió. Queremos ver los trasmayos ya tendidos. Bueno, en ese lanzamiento no hubo nada. No cayó nada. Ahí vamos, ahí vamos. Y el Limni queriendo atrapar más. No hay guabinas. Hay guabinas, échenlas. De todos tamaños, ¿has hecho? De todos tamaños. Grandes, chiquitas. Ahí se te va a quedar trabado. Ahí. Ahí hay un palo, dos palos grandes ahí metidos. Ahí me costó la sacada a mí ese día. La pancha que dejé ahí donde metí mi cangrejo. La pancha. Camarón blanco. A ese sí es camarón blanco, ese sí es de vivero, ese se sabe a saber de dónde se salió. Se vino escondido. De allá de Atitán. Ese vino ya de Atitán. Vamos a ir en su aldea porque ya tiré ahí, no. Muy grande. Mira, ahorita vienen llegando los de la muleta. Ah, pero ellos fueron a dar la vuelta por donde hay chutero. Pásame la terrayona también. ¿Me la vas a llevar? Llega. No vas a poder con tanto flash. Vas a ir con otros Sí, ahorita voy detrás de ustedes yo. Pero si querés grabar pues mientras ahí y cuando mires que esclarezcamos aquí en la vuelta te vas porque el tramayo lo vamos a poner hasta allá adelante. ¿Hasta dónde? ¿El enganche? Hasta allá En el enganche, ¿no? Casi llegando, ajá. Me va a llevar la gran diabla. ¿Puedes nadar? Poquito, pero
Vamos a ver si nos vamos por todos los palos ahí. Puro mono. Puro mono. Sí, para solear. Ahí el palo. También ahí hay cuevas grandes ahí en ese. ¿Cuál es la mamá de las guabinitas? Ah, qué lujo de ¿Ven? guabín. Ah, ese ya se andaba tragando un pescado, miren. Ese robado te lo hiciste. ¿Cómo? ¿Este los he hecho todos o no? Solo este. Solo este. Ahí está. Ahora esos, ¿no? Son pupas de todos modos. Ah, ese. Esto sí. Sí. Llévaselo. ¿Qué agarraste? Ale, ¿qué sacaste? Un pupo. El que traes de la panza, ¿no? Eso se llama robado. Esos son robados. Porque este ni le picó. Ese iba pasando. De casualidad iba pasando. Por ahí. Oye, traes un pescadón, mira. Miren lo que me agarré yo. Un robalo. Vos, una bobinona arriba. Sí, una guabinona. Esos son los que me gustan a mí en Salcaldo. Es un robalo. Vas progresando, Flash. Es una mojarra. Una mojarra, una vieja. Guabina. Esos nombres. No. Los seleccionados, por favor. Cuidado porque aquí sí hay palos atravesados. Bueno, y allá nuestro amigo invitado se mete ya ahí con... Aquí. Le cargo la pita porque es la del trompo de Cuató. ¡Aló! Mira qué gran camarón me salió la tanaga. No, yo solo la pancha esa. Nada. Bueno, y ahorita voy a ver si enciendo el fuego ahorita yo. Porque parece que Ale no pudo encender la fogata. Y ahorita vamos a ver si encendemos el fuego nosotros. A ver si podemos. A ver si agarra fuego. Está mojado. Está muy mojado el plato. Pero es que no nos quiere arder el fuego. Mucho aire también. Vamos a ver qué pasa. Mientras allá los compañeros siguen atarrayando a ver qué agarran. Se vino el aire. Aquí luchando con el aire que nos deje juntar el fuego. Pero no nos agarra el platillo. No nos agarra el plato de alta. Sí, no nos apaga. Bueno, y intentamos de nuevo. Se vino el aire, no podemos encender el fuego.
a ver, vamos a ver. A ver qué pasa. A ver qué pasa. Oh, está mojado. Vamos a ver. Agarra esto. Tratando la manera de a ver cómo lo encendemos. Vamos a ver si agarra con esto. A ver qué pasa, a ver qué pasa. Vamos a ver. A ver qué pasa. Seguimos y ya como que quiere dejar fuego ahí. Bueno, y seguimos. Ya tenemos la fogata ya preparada para asar o freír algún pescado.